Tere! Mina olen Kadri Kalle, olen vabakutseline koolitaja ja keskkonnaaktivist ning selles klipis annan lühikese ülevaate, mis on ökoloogiline jalajälg ja maa kandevõime. Kõik, mida me elus teeme, meie eluviis sellega seotud, toit, mida tarbime, transport, energia ja nii edasi, kasutab kuidagi loodusressursse ja mõjutab keskkonda. Siit ongi siis laiem küsimus, et kui suur see koormus tegelikult on, mida me keskkonnale anname ja kui palju me seda keskkonda võime siis kasutada ja kus on see piir ees ehk mis hetkel on meie elu planeedil Maa jätkusuutlik ja millal mitte. Ja selle mõõtmiseks ongi ellu kutsutud ökoloogiline jalajälg, mis sedasama koormust mõõdab globaalsetes sektorites inimese kohta aastas. Ehk see koormus on pandud siis, mõõdetakse seda produktiivse maana, mis on vajalik, et toota neid asju, mida me elus kasutame ja samas ka sealt tulenevad jäätmed, et kus neid siis ladustada või lagundada. Ökoloogilise jalajäljel on siis mitu erinevat aspekti, mida seal mõõdetakse, et seal on põllumaa, kus siis enamasti tuleb meie toit, metsapiirkonnad, kus siis tuleb puit, samamoodi merealad, veekogud, kust on meie kalavarud, lisaks siis ka veel energiatootmiseks vajalik maa-ala ja ka linnad, mis võtavad ka suure maad enda alla, kus me elame, ja samas see tähendab ka seda, et selle all olev maad me ei saa seda kasutada näiteks toidu tootmiseks või metsa alla panna. Viimase asjana on ka, mida arvestatakse, on siis maa-ala, mis on vajalik CO2 neutraliseerimiseks, et kui tihti räägitakse ka tänapäeval just süsiniku või CO2 jalajäljest, siis siin tuleb kindlasti arvestada, et CO2 jalajälg on tegelikult vaid osa ökoloogilisest jalajäljest ja näiteks biokütuste puhul, kus nende CO2 jalajälg on väiksem, kuna nii palju ei paisata õhku erinevaid heitgaase, siis tegelikult just see maa-ala, põllumaa-ala võib olla seal palju suurem ja tekib konkurents toidu tootmisele, et kokkuvõttes biokütuste ökoloogiline jalajälg võib olla tegelikult ka päris suur, et need on siis elemendid, mida arvestatakse ökoloogilise jalajälje arvutamisel. Ökoloogilise jalajälje nii-öelda teine pool on maa biokandevõime, mis ongi tegelikult, et kui ökoloogiline jalajälg on nii-öelda see koormus või see, mida me ära kulutame, siis biokandevõime on need ressursid, mis reaalselt on olemas, ehk produktiivne maa, mis annab meile loodusressursse ja mis on võimeline ka taastuma, ehk siis mis suudab seda meie koormust taluda. Et kui panna seda lihtsasse võrdlusesse, siis kui meil on näiteks aastane maa eelarve, siis biokandevõime on nii-öelda see ressurss, mis meil on olemas, sissetulekud ja ökoloogiline jalajälg on seal juures siis nii-öelda see koormus või need väljaminekud. Et kui palju me siis ressursse kasutame, mis meil olemas on. Ja selleks, et see nii-öelda eelarve oleks tasakaalus, see summa või siis hulk, mida me saame kasutada, on 1,8 globaalset hektarit inimese kohta aastas, mille juures meie tegevus inimestena on jätkusuutlik maal. Probleem tulebki siin aga siis sellest, et tegelikult me kulutame oluliselt rohkem ressursse kui võimalik ja selleks on ka eraldi siis kutsutud ellu termin nimega maa ületarbimispäev, inglise keeles siis Earth Overshoot Day, mis tähendab, et nii-öelda oma aastases loodusressursi eelarves me hakkame juba miinustesse minema suhteliselt kuskil natuke peale poolt aastat, et enamasti on see siis arvutatud välja, et aastal 2012 oli see päev 22. august, 2014 juba 19. august, see päev liigub iga aastaga ainult varasemale, kui me tegelikult hakkame kasutama juba nii-öelda järgmise aasta eelarvet, järgmiseks aastaks mõeldud ressursse. Ehk me kulutame rohkem, kui maa ökosüsteemid on valmis taastuma ja meile pakkuma, mis tähendab, et mingil hetkel me võime jõuda nii-öelda ökoloogilise pankroti ääreni. Et globaalsel tasandil ongi siis näha, et hetkel meie ülemaailmne jalajälg, kui võtta keskmine kõigi riikide seast, on 1,5 planeeti. Mis tähendab, et kui me jätkame samasuguste tööstuspraktikatega, siis mõnekümne aasta pärast on meil vaja mitut planeeti, mida meil kahjuks võtta ei ole. Ja selleks, et saavutada siis ühe planeedi elustiili, et me ikkagi toimetaksime ökosüsteemide piires, peaksime me oluliselt vähendama oma tegevuse mõju ja ümber mõtlema väga suure hulga tööstuspraktikaid. Et kui siin juures rääkida ka siis laiemast plaanist ja arengust, et antud graafikul võib siis näha, et on kokku pandud ökoloogiline jalajälg ja ka inimarengu
kvaliteet, et see vertikaalne sinine joon näitab siis hea elukvaliteedi kõrge inimarengu piiri, millest siis paremal pool on riigid, kus on kõrge elukvaliteet, enamasti siis lääneriigid, ja vasakule poole jäävad siis riigid, kus elukvaliteet on madal. Sealjuures siis horisontaalne joon näitabki maa biokandevõimet, millest allpool riigid siis nii-öelda elavad, nende ökoloogiline jalajälg on tasakaalus, on maa biokandevõimet arvestav ja sealt ülespoole riigid on siis need, mis tegelikult tarbivad rohkem. Ja siit me siis tegelikult näemegi, et ainult see osa, mis on selle punase ringi sees, on siis jätkusuutlik elustiil, kus inimestel on hea elukvaliteet ja samas elatakse maa biokandevõime piires. Et teadaolevalt on ainult üks riik, Costa Rica, selle piiri saavutanud, aga kõik teised, kas nad siis elavad vaesuses, olles samal ajal keskkonnasõbralikud või inimestel on hea elu, aga samas tuleb keskkonna arvelt. Et siin on ka nii-öelda siis inimarengu dilemma, milleni tuleb jõuda, et kuidas saavutada see rohelises kastikeses olemise elustiil. Et lõpetuseks võib-olla juurde, et kui ökoloogilist jalajälge mõõdetakse globaalsel ja riikide tasandil, siis seda saab mõõta ka igaüks ise, et erinevaid teste on vabalt netis olemas, et võite minna proovida, arvutada, mis on teie enda ökoloogiline jalajälg ja sellest tulenevalt ka, et kuna ökoloogiline jalajälg ei ole ideaalne mõõdik, et sealt saate ka siis näha, et millised piirangud ja ebatäpsused seal mängu tulevad, ja võib-olla ka edasimõtlemiseks, et on ka erinevaid teisi mõõdikuid, et milliseid võib-olla leiate ja teate keskkonnakoormuse ja inimarengu mõõtmiseks, et siin mõned näited on õnneliku planeedi indeks ja siis majanduskoostöö ja arenguorganisatsiooni OECD on välja töötanud näiteks parema elu indeksi, kus saab erinevaid indikaatoreid kokku pannes vaadata, mis tasemel siis erinevad riigid on. Et soovin teile head avastamist ja aitäh kuulamast!